Gatos y Ranas by Harriet Ziefert, illustrations by Ethan Long. It's raining. It's raining hard. Está lloviendo mucho. Puddles, lots of puddles. Charcos, muchos charcos. Splash! Salpicón! It's raining cats. Está lloviendo gatos. It's raining frogs. Está lloviendo ranas. It's raining cats and frogs. Está lloviendo gatos y ranas. What should we wear on this rainy cats and frogs day? ¿Cómo nos vestimos en este día en que llueven gatos y ranas? What do you wear in the rain? ¿Cómo te vistes para salir en la lluvia? We need raincoats. Do we need boots? Necesitamos impermeables. ¿Necesitamos botas? We need rain boots. Do we need hats? Necesitamos botas de lluvia. ¿Necesitamos sombreros? Are we ready to go out on this rainy day? ¿Estamos listos para salir en este día tan lluvioso? We have boots, we have raincoats, we have hats. Are we ready to go out on this rainy day? ¿Estamos listos para salir en este día tan lluvioso? Yes, sí. We have boots, we have raincoats, we have rain hats. Tenemos botas, tenemos impermeables, tenemos sombreros para la lluvia. What should we do on this rainy day? ¿Qué vamos a hacer en este día tan lluvioso? We should jump in puddles. Vamos a saltar en los charcos. We should play, even if it's raining cats and frogs. Vamos a jugar, aunque está lloviendo gatas y ranas. What should we do now? ¿Qué vamos a hacer ahora? We can read. What books do you like to read? Podemos leer. ¿Qué libros te gusta leer? The end. El fin.